Assalamualaikum. Hari ini lagi di acara, lupa, gue lupa acara. Assalamualaikum. Hari ini lagi di acara Festival Budaya 3 Kampung Petukangan, yang muda berjuang untuk budaya. Ini kita mau beli bayi yuyu. Beli bayi yuyu. Tuh, ini kulit nih, kulit tirek, khusus tirek, nih ada nih. Jamur. Kok jamur kok? Boleh. Sang kodok, sang kodok, kenapa lo kerak-kerok? Sang kodok, sang bumpak. Dulu, nah, ilah ilah, dulu, halo, telah hilang sebuah handphone, barang siapa yang menemukan harus dikembalikan. Siapa namanya yang hilang? Ini emang tugas saya keamanan. Gua udah suruh cari yang nemuin harus dikembaliin. Iya. Lu dari mana nih ngomong-ngomong? Iya. Kayak buku kuburan lu. Wangi banget. Gua dari rumah janda. Bunding BA, enak aja lo main perempuan lain. Siapa tadi tuh temen lo? Kagak. Ilah ilah. Din, ngapa sih? Sayangku. Bo, kalau laki kita main gila bilangin apa kau jangan diam-diam aja. Lo pada sekongkol sama laki gua. Romano lu gedek banget sama gua lu. Gua baru beli karet gelang aja Romano lu ngeredu aja sama gua lu. Anak gua udah 3, gua lagi bunting nih kaum nih. Kalau milih jangan yang begitu apa? Emang laki gua punya apa? Punya banda apa? Rasain lu. Satu pengajian, satu komplek, satu gang, kita makan bareng-bareng, ngerujak bareng-bareng. Pada kagak senang-senang banget aku. Nah, sayangku. Apaan lu? Sayangku manisku. Lu setannya lagi lu. Segala laki gua lu ajakin main perempuan, udah janda, udah bogel, udah banyak lakinya. Lu kira gua kurang apa? Makan di rumah gua, ngopi di rumah gua, emang ada setan lu. Lu ngapain lagi lu? Lu boleh gaji berapa emang? Anak lu udah 3 monyong. Badan udah buluk banget lu, ngebul begitu. Tangan lu romason. Ya gitu. Dasar langgang mana ya tiap malam kita bergosokin pakai minyak tanah, dakinya banyak banget. Gila. Segala daki diomongin. Coba lu ngaca. Ngaca lu nyelangkangin daki lu banyak banget TA. Gila gua ngaca pakai senter. Oh gila kesuluan gua. Emang gua kurang apa sih? Lu sih gua kata jangan ngomong depan rumah gua. Gua kurang apa emang? Apa sih? Lu kata bini lu lagi sekarat. Apa dah? Lu gak takut sama gue emang lu? Sayangku. Setan lu takut setan gak? Ah, setan takut setan? Sama setan saya takut. Takut kagak? Takut. Kuntilanak takut? Takut. Kuburan baru takut? Ya. Pocong takut? Nih gua bilangnya setan. Ya. Biarin. BH gua udah 3 bulan lu kagak ganti-ganti, dibagi-bagi kagak gua lu. Khususnya. Lu anak lu noh, nih anak lu nih. Anak lu lurusin nih. Oh, ini tebuluk-buluk juga. Kalau milih anak yang cakepan dikit apa? Sini tong sini. Lu gua kata jangan ngikutin gua, lu ngikutin gua. Lu anak lu tuh. Anak lu main di jalanan, main di tabunan tuh, lu bagi duit noh. Minta duit sama orang mulu lu. Gua kagak main perempuan. Mantu sampai angus banget. Bapak lu ngajarin, lu ngomong bapak lu. Ngomong, Bang, minta duit gitu. Lu ngomong gua bakal lu. Ayo lu ngomong gua kemplang lu. Lu belum pernah gua tibalin center kaleng. Udah turun sana main lagi lu, kagak usah ngomong karena dagu. Sayang. Gak ada sayang-sayangan, gua udah gak mau gua mah. Mau mendingan gua mati aja gua mau main. Ya Allah. Ya Allah. Basarnas panggil Basarnas. Manisku, sayangku, aku tidak seperti apa yang kau kira. Ngapa sih? Rasain lu. Duduk di depan, duduk. Rasain lu. Duduk. Rasain lu. Emang lu setan ya lu? Emang meti. Lu kalau mau jadi orang, PA jangan ikuti jajak kaki gua. Ya udah ngajak gua. Jadi ngajak badannya, bini lu aja badan udah jungkring banget, udah tengkek. Kentutnya aja nyaring banget sampai 2 tetangga. Ngajak gua, lu ngikutin gua. Kagak. Kalau lu gila jangan main gila sama orang lain, jangan ajak-ajak ya Pak ya. Ya. Kalau benci sama orang jangan ngajak-ajak orang. Bukan begitu Pak. Oh. Sama bak lu, sama tetangga gua si Onap. Lah gua mau diajak Pak. Sama lu sama bini lu. Hah? Tukang ngomongin orang. Orang ngomong 1 jadi 2, ngomong 2 jadi 3, ngomong 3 jadi 4, emang sama lu PA. Apa gua kata lu? Jangan ngajak-ngajakin gua. Lu kata bini lu lagi sakit. Sayang ya percuma tapi punya orang. Dipaksa-paksa juga percuma kalau punya orang. Ahai. Apa bersama stop. Duduk lu berdua. Siap, gerak. Duduk. Bagaimana mau duduk? Lu Lu setannya. Lu rajanya setan. Saban lu kongko ke pinggir rawa, lu milik-milik cari perempuan belempron. Emang gua kurang apa? Gua kurang apa? Emang mau digoyangin lagi sama bini tua? Kurang apa bini tua ya Pak ya? Anak udah 3, pagi-pagi ngopiin laki, nganterin ke sekolah. Kita jadi sahansi Pak di rumah, ya Pak. Jadi koki kita di rumah, jadi satpam kita, jadi guru kita di rumah. Punya laki, lu boro-boro dengerin apa kata gua. Lu mah kudunya bangga sama gua. Gua kan nemuin lu lagi gali sumur. Diam lu, duduk. Duduk. Bini lu aja kemarin keingkek selio sama gua. Mulutnya gua bikin menyon. Suruh taubatan aswa, bini jangan suka ngomongin orang. Iya, gua duduk ya, udah gua duduk ya. Emang apa, bagaimana modelnya lo? Wah, lu siapa yang selingkuh sih? Keteknya udah hijau aja PA, cuma lagi juga udah 3 kali jadi janda. Terus kalau ketek apa bisa kan bagaimana kita demenin? Kalau lu mau ngomong kawin harus si Fatima no. Fatima orang mana? Kalau gua mau si Saoda. Saoda orang mana? Si Saoda no. Orang petukangan yang bodoh banget yang namanya aja banyak punya pabrik helm. Ah, diri punggawa. Ya iya kali aja orang kita udah bobrok begini mah laki begitu kok ya. Kita udah cakapan lo kalau laki yang selingkuh kok ya Allah kagak boleh ngeliat badan cakep. Yang jelek lu kawinin po. Biarin po, kita doain po. Biar laki juga gempor no. Enggak ayo lo. Hei, udah apa? Radit dulu. Seandainya nih gua udah kesel sama lu, pulang gua ke rumah orang tua gua. Ya si Boksa nambah. Emang mau gimana gua pulanginnya? Emang mau nemuin di Botringin? Bapaknya bapak gua yang sayang banget sama gua, adik-adik gua sayang sama gua. Kalau mau kagak senang sama gua pulangin ke rumah orang tua gua, bangga gua juga banyak. Semuanya gua tinggalin demi laki. Ah, saudara gua tinggalin. Laki gua apa laki gua, bapak gua tinggal buat lu. Biar kata lu bulu kita juga tetap gua sayang. Gua kalau kagak kesal sama lu udah dari kemarin gua tinggal pergi. Lu ke rumah gua bawa apa? Cuman bawa kolor rombeng itu juga bolong-bolong PA, nama bukan cepirit. Lepasan Orang bawa makanan pakai dalaman lu. Udah, kita capek mana? Wah, kata juga apa wi lu kalau ngomong sembarangan banget sih. Lu sih gua kata jangan ngomong apa-apa pakai ngomong ah. Lu kan yang ngajakin gua. Udah kadang-kadang sama mertua dimusuhin, kadang-kadang sama ipar dimusuhin. Ya Allah, kagak ada cakep-cakepnya gua jadi perempuan. Udah sama laki gua disiksa batin. Untung gua kagak PA, Po. Untung gua waras, Po. Kalau udah waras, Pak ya, mendingan gua mati. Gua mati dah mendingan dah. Gua masih ingat sama Allah. Iman gua masih kuat. Lu dengerin, Bang. Saban hari lu ditungguin. Hujan geluduk gede ditungguin. Punya duit kagak didoain sama bini. Sampai anak lu kancekan lagi saya juga tetep diurut sampai ngantri. Kadang-kadang lu pinggiran selalu juga tuh digosokin pakai minyak tanah. Masih kurang bagaimana, Bang? Dia sayang sama bini ya. Bini tua sama keramat. Ya, kalau udah katanya bini tua pulang ke rumah orang tua udah maaf darimu, udah out semuanya rezeki lo. Kalau lagi senang dengerin, Bang, kalau lagi senang doa bini tua tuh diijabah. Ya, susahnya ditungguin, senangnya juga lu ditungguin. Makanya kalau senang jangan tinggal, jangan kualat. Ya udah, Om Sah. Gua taubat, kagak lagi kagak. Udah dulu ngomong-ngomong ini kleting gua copot. Copot. Saking PA nya gua jadi orang ya. Orang PA, orang gila, pelaku ini ditangkap. Udah, Om Sah, begini. Udah, gua minta maaf. Nah, gua minta maaf takut gua mati lagi ngeden. Iya, iya. Pak, kita minta maaf ya. Kalau kita punya salah, ya kalau emang kita sering ngomongin orang, kita minta maaf, takut kita di kuburan nengok. Takut kuburan kita sempit. Kita kali pelit sama saudara, kita pelit sama tetangga, kita minta maaf biar kuburan kita lega, ya. Amin. Kali juga kita sering jalan-jalan tanpa sepengetahuan laki, tanpa ngomong sama laki, kita minta maaf ya, Bang. Amin. Maafin gua, Om ya. Ya, sebagai laki lo. Ya udah. Gua minta maaf, gua tobat, udah ya. Kagak lanjut lagi. Ya. Gua mau kerja bener. Besoknya bener kerja. Setannya dia doang. Udah, lu setan, lu bilang setan sini. Sini. Enggak, gua ngegebuk sini. Enggak, gua sayang. Gua mau ngedeng ini, gua takut beranak, gua termati di kuburan. Iya, ayo. Bawa ke bidan kalau begitu, Pak. Ya dah. Ya. Bang, ini mulus, Bang. Nah, ayo. Ayo, ngotong, bawa ke bidan, Iya, ayo. Iya. Buat yang nonton, terima kasih yang udah support. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sekarang waktunya kita pulang. Ayo, pulang yuk. Jangan lupa like, share, dan subscribe ya.